Ühistransport on koroonapandeemia ajast taastumas. Selle aasta jaanuarist juunini tehti Eesti ühistranspordiga kokku ligi 74 miljonit sõitu. Mida on küll 29% rohkem kui mullu esimesel poolaastal, kuid siiski 34% vähem kui koroonaeelsel 2019. aastal samal perioodil. Elanike arv pealinnas kasvab ja juurde on tekinud mitmeid uusi elamurajoone. Seetõttu vajab kaasajastamist ka ühistranspordi võrgustik. Samuti vajab ülevaatamist elamurajoonide vaheline ühistranspordi tihedus. Üks põhiline punkt või koht, mida tuleks tegelikult vaadata, on see, et naaberlinnaosade omavaheline ühendamine tuleks kindlasti üle vaadata, sest et suur osa Tallinna liinivõrgust on ikkagi seotud selline linnaosa kesklinn trajektooridega, aga näiteks kui võttagi, et Mustamäe Õismäe omavaheline ühendus, kus inimesed tegelikult liiguvad palju või isegi ka näiteks Põhja-Tallinna sees, kus raudtee lõikab linnaosa pooleks, et seal need kaks külge omavahel on näiteks väga kehvasti ühendatud, et sellised aspektid tuleks üle vaadata. Mõned uusarendused, kus pole veel ühistranspordi võrgustik täiuslik, on Kalamaja arenduspiirkonnad ja ka Mustamäe taga olevad uued elamualad. Samuti Ülemiste, Lasnamäe ja Mustamäe tehnopolid, kus paljud inimesed tööl käivad. Just seetõttu teeb Tallinn liikuvusanalüüse, et selgitada välja inimeste peamised trajektoorid ning selle järgi ühistranspordi liiklust parandada. Me peame olema senisest võib-olla tõhusamad just nimelt ka nende inimeste liikumist trajektooride arvestamisega, ehk et ühistranspordi puhul inimese jaoks on väga suur vahe, kas ta saab selle nii-öelda käigu läbitud ühe istumisega, ühe sõiduga või tal on vaja ümber istuda või vaja pikemat lahemad läbida näiteks ühistranspordi peatuste vahel, et tuleb liinivõrku just nimelt selle pilguga vaadata, et maksimaalselt vastaks inimeste liikumist trajektooridele. Selleks oleme tegelikult teinud kerned mudeleid, erinevad analüüse. Ühistranspordi eelised Tallinnas on tasuta kättesaadavus ja rohelisem liikumisviis ning arvatavasti suurendab elukalliduse järsk tõus ka selle kasutatavust. Suvel viidi Pirita kloostri varemetes läbi uuring, mille tulemused näitavad, et kloostri seinad on püsikatuse rajamiseks piisava kandevõimega. See on väga hea uudis. See on tõendik sellele, et Tallinna linnavalitsus alustas õigest otsast. Hakkas analüüsima neid müüre, sest nende müüridega on sama lugu nagu mõtetegagi, et nad peavad kandma. Ühte mõtlen, et kohe mitte ei soovi mingisugust sõda selles asjas. Et sooviks, et muinsuskaitse ja kõik, kes sellega seotud on, saaks rahulikult mõtteid vahetada, analüüsida, et kõik need teod, mis tehakse, nüüd vähemalt tuginevad sellele teadmisele, et müürid kannavad. Pirita klooster valmis 1436. aastal, ajastule omaselt rajatise kaitsefunktsiooni silmas pidades. Seetõttu on ka müürid 1,5 meetri paksused ja neid toetavad müüritugevdused. Kiriku paekivi müüride üldine seisukord on hetkel rahuldav, kuid enne katuse paigaldamist vajaksid need kindlasti restaureerimist. See uuring andis eelduse selleks, et tekiks avalik diskussioon, kas seda katust on siia vaja ja kas seda katust siia teha. Et me saame juba siis hakata kalkuleerima, palju see maksta võib ja kas see üldse kohalik elanik seda sooviks. Uuringu tegemise ajal toimus Birgitta festival, mil paigaldati varemetele tellingud ja ajutise katuse konstruktsioonid. Ilmnes, et pärast tellingute eemaldamist oli näha uusi vigastusi. Püsikatus lubaks linnale kuuluvaid kloostrivaremeid paremini kasutada ja see säästaks nii raha kui ka müüre. Kahtlemata püsiv katus peakohal võimaldaks Pirita kloostris rohkem kultuuriüritusteks ja kontsertideks kasutada. Minu isiklik arvamus on, et kui see on maitsekas lahendus, siis seal võiks katus olla. Uuringus toodi välja ka erinevaid näiteid ajakohastest katustest, milliseid on rajatud kirikutele, katedraalidele ja templivaremetele mujal Euroopa linnades. See on praegu Euroopas väga suur trend, et kõik vanad müürid võetakse kasutusel, antakse neile uus elu. Pühakoja puhul, nagu seda on Pirita klooster, seda peab arutama väga laiapõhjaliselt ja rahulikult. Ta ei ole tavaline koht. Arvestades Eesti klimaatiliste olude eripära ja soovi säilitada vaated, oleks ekspertide hinnangul sobivaim lahendus paigaldada Pirita kloostri kirikuhoonele katus, mille materjaliks on teras kombineerituna klaasiga.
Erandkorras Tallinnapäeva väliselt anti Tallinna raemedal pikaaegsele keskraamatukogu hoidjale Reet Ojasoole. Seda nüüd, mil Tallinna keskraamatukogu ootab kohe-kohe ees 115. sünnipäev. Raemedali pälvinud Ojasoo on 30 raamatukogus töötanud aasta jooksul paistnud silma innuka ja hooliva suhtumisega lugejatesse. Ütleme, et lugeja on eakas ja tal on raskusi raamatukogu tulla. Siis ma räägin, et kas ta ikka teab, et meil on ka koduteenindus olemas. Samuti nüüd näiteks, kui on suhtlemise vajadus vanemal inimesel, et meil on seeniorite klubi Skype'is, et kõiki selliseid asju ma olen tutvustanud. Tallinna keskraamatukogu ei ole pelgalt mitte raamatu varamu, kust meelepärast lugemist haarata, vaid tublide raamatukogu hoidjate eestvedamisel on seal käivitunud mitmeid põnevaid teenuseid. Näiteks Laagnaharu raamatukogu seemnelaekast saab seemneid laenata ning kõrval kogukonnaaias need mulda pista. Kel kodus remont, siis teadke, et Pelgulinna Haru raamatukogus saab laenutada kõiksuguseid tööriistu. Me üritame olla tallinlastele toeks just nendes valdkondades, mis on inimestele hetkel aktuaalsed. Üks võimsaim lisateenus paikneb keskraamatukogu peamaja 0 korrusel, milleks on pillilaegas. Kes soovib näiteks gitarrimängu õppida, kuid pole päris kindel, kas tasub kohe pilli ostma hakata, siis võibki seda esialgu laenutada keskraamatukogust. Sihtgrupp on päris lai. Üldiselt on need, kes on tegelenud, aga on ka neid, kes tahavad, kes on nii-öelda ise õppijad, sest nad on küsinud ka lisaks teavikuid, kus oleks õpetusi ja on küsitud ka, et kas me oskame öelda, kus on õppevideosid näiteks. Keskraamatukogu mitmed haruraamatukogud laenutavad veel ka sporditarbeid ning isegi tasuta muuseumi pääsmeid. Peale selle toimub keskraamatukogus iganädalaselt eriilmelisi vaffaid üritusi ja koosviibimisi. Näiteks tuleval laupäeval saavad ulmekirjandushuvilised vahetada mõtteid ulmekirjanduse päeval. Rohkem infot kõigi teenuste kohta leiab aadressilt keskraamatukogu.ee. Kuni 30. septembrini saavad tallinlased hinnata linnade õhusaaste vähendamiseks Euroopa Keskkonnakomissioni rahvaküsitluselt sõelutud lahendusi. Linnaelanike eelistused on aluseks kohaliku ja Euroopa tasandi otsustajatele, et vajalikud muudatused õhusaaste vähendamiseks jõuaks nii õigusaktidesse kui ka linnaruumi. Inimestel on iga ühel oma arusaam õhu puhtamaks saamise meetoditest. No, esimene vastus on vähem autosid. No, ma ise sõidan ka autoga, aga linna samas käin trammiga, nii et no ilmselt see aitaks küll, ma arvan, kui see oleks tasuliseks tehtud. Уменьшить количество выхлопных газов, сменить автомобили на электроавтомобили. I think it's beautiful from what I've seen. All the buses are a lot cleaner, the trams are a lot cleaner than in the States. Euroopa Keskkonnaamet korraldas 10 linnas, sealhulgas Tallinnas kevade jooksul inimeste seas ideekorje. Oodati nii kohaliku elu puudutavaid kui üldisemaid ettepanekuid õhusaaste vähendamiseks. Kokku saadi 60 ettepanekut. Selle algatusega reaalselt Tallinna elanik osaleb Euroopa Liidu seaduste kujundamises. Need probleemid, mis on kohalikul tasandil lahendatavad, need probleemid me edastame kindlasti linnavalitsusele ja volikogule. Volikogus on kliimakomisjon. Need ettepanekud on siis täpselt need, mida elanikud esitasid. Sealt me ei ole ühtegi nagu välja filtreerinud või kuidagi. Hindamiseks tuleb siseneda hääletusplatvormile, tutvuda lahenduste loeteluga ning valida pakutute hulgast 5 olulisemat ideed, mis aitaks kaasa Tallinna õhusaaste vähenemisele. Ühtekokku saab oma hinnangu anda 32 lahendusettepanekule. Hääletustulemused lähevad Euroopa Keskkonnaametisse, kes need seadustesse kirjutama hakkab. Tallinna Merivälja kooli kehalise tunnid ei sisalda ammu enam ainult klassikalisi staadionialasid. Kooli seikluspargi kõrvale paigaldati täna ka slackline ehk tasakaaluliin. Slackline leiab juba täna igast kolmandast Eesti kooliõuest ja kõigist Euroopa riikidest on meil teadolevalt kõige rohkem slackline. Tasakaaluliinil kõndi mina varasemalt katsetanud ei ole, seega on viimane aeg see ka ise ära proovida.
Aga ma ei saa, sest ma tean, et kui ma lahti lasen, ma kohe kukun. Siis suru enda keha kergelt minu peale, kergelt, mitte... Paistab, et minu ala see päris ei ole. Seest lastele uus atraktsioon väga meeldis. Sa nägid väga huvitavad trikid, olid ka saltood, mis kõik treener tegi. Kas sa tahaksid ise ka need osata? Jaa, seal on need abinüürid ja seal peab saab hüpata. Et on natukene lõbusam. Jaa. Ma arvan, et kui me siin oma kehalise kasvatuse tundide raames ka nagu hakkame seda rohkem sisse põhimema, et siis mine tea, võib-olla mõni tuleviku slackline täht tuleb just sellest. Tasakaal, lihastrenn ja adrenaliin. Elukutselise slacklineri Tauri Viljar Vahesaare sõnul on slackline traditsioonilistes spordialadest kõige lähedasem surfile. Kõik siuksed spordialad, mis natukenegi on vaja tasakaalu, aitavad juba tegelikult slacklinei paremaks saada kohe kiiresti või vastupidi. Et see slackline on hästi hea baas ala kõigile teistele spordialadele. Ja väga noorelt saab juba alustada. 150 Eesti koolil on täna oma slackline ning lähiajal on oodata tasakaalu liine veel 75 kooli hoovi. Viru keskuse aatriumis on selle nädala lõpuni avatud Rauno Volmari fotonäitus Tankid ja tunded, kus näeb sõjakoledusi, aga ka helgeid momente oma vabaduse nimel võitlevast Ukrainast. Näitus koosneb laiamahulise sissetungi alguses 24. veebruaris kuni augusti keskpaigani tehtud fotodest. Rauno Volmari kaamera on jäädvustanud nii võitlejaid rinnet kui ka tavainimeste elu sõja ajal. Näitus saab Viru keskuse aatriumis vaadata pühapäevani.